No kuv tus poj niam wb tuaj nram no, nws tsis kam yuav kuv, sib nrauj tiav tag. Yexus tsis yuav kuv, nws tawm ntawm kuv lub cuaj lub yig, nws tawm plaws mus, nws tsis yuav ib yam dab tsi. Twb ua ntaub ntawv nrauj tag, tam sim no lawv mus ua ntaub ntawv, wb kov ntawv xwb. Kuv tso saum no leej twg muab rub tso tom YouTube ua tso. Muab kuv lub neej tawg tag ces kuv cia ntiaj teb muab kuv hais ib ntus, kom kuv txoj kev phem kev qias nyob rau lub niaj lub xyoo no dhau mus. Kuv poj niam wb ib zaug no ua neej sov so na, neej khov kho, luag ntxiag, nej mov puas pw ib hmos 10 teg na. Nej cov neeg ko nej yuav hais tias wb ob niam txiv twb sib nrauj ces muaj tej tug hu xov tooj tuaj tham kuv poj niam thiab lauj. Qaug tshaj os. Neb puas tau sib nrauj? Ib zaug no koj nyob qhov twg qhia kuv tuaj cuag koj sob. Kuv poj niam pem saib. Mais, mais, npua tau lawm. Dev muab kuv cov video tso koj hnov na. Koj txhob xav xav tias koj siv peb cov ntsej muag coj khwv noj khwv haus yuav yooj yim rau koj, ib chim xwb koj lub fev tuag. Lam hais, lam hais xwb na, ua twb tsis tau li thiab. Kuv hais rau nej paub na, tus tam sim no nws siv kuv lub Facebook hu tias Maiv Txos no yom, ces nws tsis yog kuv, nws yog niag Tsheej Muas na, nws yog Tsheej Muas ces Tsheej Muas muab đăng ub đăng no ko ces nej bình luận tuaj ces tus teb nej yog Tsheej Muas thiab os. Es qhia rau nej paub li ntawd, nej txhob xav tias yog kuv no na. Thiab tus ua Tsheej Muas nkawd neej tawg nws tsis yog kuv os. Tsheej Muas tham hluas nkauj coob li coob na, Tsheej Muas tham hluas nkauj coob coob, tus ua Tsheej Muas lub neej tawg nws tsis yog kuv na. Nej pom Tsheej Muas wb kuj tau sib tham thiab mas wb sib tham ib vuag dhau, wb thaij duab ua ke ces nej pom wb cov duab ces nej tias yog kuv ua nkawd neej tawg yom. Tab sis tsis yog li nej hais os. Tsheej Muas muaj hluas nkauj coob coob, nws tham hluas nkauj coob coob na. Ces zaum no tus siv kuv lub Facebook ko ces nws yog Tsheej Muas ntag. Es txawm tias nws muab kuv đăng li cas li cas los nej cem los tus teb teb nej ces yog nws xwb os.